Okay, part 2. I ended up in part 1 ndiphelise ivideo ndithetha ngento yokuba i-domestic violence silent eye i-affecte amadoda and their mental health. Abantu abangamadoda bakufumana uxinzelelo from abafazi babo, from ii-sisters zabo, from ii-brothers zabo, from emisebenzini. Abafani nathi ncam because thina siyakhala, siyaskrima thina, sizigubhuqa phantsi, but bona bayathula. And abantu abangamadoda bafilisha ukuba ilizwe lifavorisha abantu abangoomama with all the movements ezikhoyo ngoku eziye zavela zokulwa i-gender-based violence. Uyababona, although besebenzisa i-timing erongo, bephendula besithi, what about amadoda aye abanjwa ayokubhandinta iminyaka, ebhandintela i-rape angayenzanga? Again, this is a family issue because sometimes ukhona umntu o-influencela mntana wathi makaxoka athi ureyitshiwe. Yayibona ne? Yibambe leyo. Nje ndiyakrobisa kancinci. Masigqithe. Kwinto efuneke siyazi singabazali, again kwii-families, i-domestic violence umntana uqala ukuyiva esesuswini, noba kubethwene, noba kushawutwene kwizii-parents party. Laa noise ithi haha haha haha, izithuko ikhupha umntana oseyene-trauma ayi-inhale esuswini. I'm gonna share more about this because it's my study kwi-domestic violence. La haha haha imenza umntana aphume esuswini ekwi-fight or flight mode, seyesoyika already because ukhuliswa kwikhaya apho kuliwa ngamazwi. Yayiva ubunzulu bale gender-based violence, ubunzulu be-domestic violence, ubunzulu bokulwa. Sizala abantwana sebedamejekile. Sijike thina sizibuza into yoba kutheni abantwana bethu bene-anger, besilwa ezikolweni, beatheka abanye, beatheka nathi, besiphendula besithuka. Ingxaki is back emakhayeni. Makhe sizijonge, makhe sizigocagoce. Yabo? Again,